Ku muyebe je bandashe mu gitondo insase zibiri, ko munda no mugongo, baca barantwara kumvura saa 9. Ndabaza muganga: "Nta muti ivura ububabare?" Baramvura, aca ampa antidouleur. Saa 10 narisubiyeyo. Kudu rega haragera igihe uvyumvamwo. Urumva abantu aha muri mbonerakure, muri mbonerakure, mugabo mumenye umutima wo gukunda igihugu urinze ukuzamwo, ibintu vyo kuva ku isi uca ubihagarika. Twaragiye kandi twarabirukanye 11:30, twari tubirukanye ku gasozi bari bagariye ko iminsi 2, turakabirukana. Alexandre arahazi, twaba tujayo namaze kwaraba, ninavuze ko nzokwaka ikimenyetso ukagorobeza, nuko ninatavyibuka. Twaragize inama, twari nka 10 aba ofisi, tuvuga tuti: "Rero ko twaje kurwanira igihugu, twumvikane, ntihagire umuntu arondera umukobwa wagira umufyasi." Reka reko twari dukuze, reka twari dufite imyaka 25, 26. Turagira inama, nene yarimwo, ndamuzi, na Bisheve na Wavenzwe n'abandi, ngo nakabisa we, harimo abantu bari hafi. Turagira inama tuti: "Umviriza rero baza kugira turwane neza, ntihagire umuntu arondera umufyasi, kuko ukarondera umufyasi ukamutelefona mukavugana, uca utinya kugwana, kuko aza kukubwira ngo uraraba ntibakurase." Ni kugira ngo turwane neza, tuzogwana kugira baturashe ntihagire uwurira, kugira dushitse ikivi. Mukabigira inama, umengo ni ugufyina kandi ari urupfu. Mugabo ucuraba uwo mutima, ega ni nicyo twaba twibutsa, iyumvira uwo mutima. Harageze igihe Abarundi bavuga bati: "Turakeneye abadukura ngaha, batujabutse uyu mwongo urimo imamba, dushike hariya." Abantu bakitanga. Niko ndababwira hariya mu masengesho, ni abantu bose bapfiriye ku rugamba. Urabona ku rugamba bakurashe n'ibitaro, gupfa direct atarakimuvuze, canke gupfa haheze nk'umwanya bakurashe, canke gupfa ukakomereka gusa nk'uko iwanje ugakomereka. Umva, ni gatatu. Abambere bo bagenda batavuze, kubera bavana nabo bagukubise ubwo mu mutwe, nturonka umwanya wo kuvuga. Oya, vraiment, oya, ni direct. Mugabo bakurashe, hari urusase bakurasa, nk'uwitwa Buhera bamukubise ubwo ngaha rutobora impwemu zose zatsa ngaha mu guhema, aha mu mbavu, bamurasiye hariya muri komine Vugizo ya kera. Yapfuye haheze nk'amasahane. Mugabo ayo masaha yose, naho yariko aravyimba mu mutwe, amaso akagenda iki, ntiyigeze avuga ko bamuhenze, ntiyigeze avuga ngo ni nkwegeye muri ibi bintu négatif. Yakumye avuga ati: "Muzogwane, muzotsinda, muzogwane, abantu bazobaho neza." Ati: "Murabwira Nyangoma aduhe inkozi rasakure." Yapfuye avuga ivyo, ati: "Muzobwire Nyangoma atugurire inkozi rasakure." Ati: "Kubera ututi iwacu ari hakurya ntitumuhamvya." Urumva agapfa ariko avuga amajambo yo guhezagira. N'abandi rero bagiye baravuga amajambo y'inkoramutima bari ku rugamba. Nicyo gituma umuntu yovyibagiza uru rugendo twagize, umuntu yovyibagiza, oya kweri si Umurundi. N'abasoda ba leta rega, naho twagwana twaraganira kuri tirailleur, rega ntitwagwanira kure, rega twakwepana, umwe ari inyuma y'ibuye, uwundi ari nkaha, tukavuga tuti: "Dupfiki?" Tukabazanya ibibazo: "Mbe dupfiki ko two turasana?" Ngo imbere yuko ngo ko bitaramenyekana, ukaduza umutwe ngo ndakumena. Twaganira live dukwepana, mugabo akavuga ati: "Na naho utabona ico dupfa, ko tutarasinya amasezerano, ngo tutarumvikana, ukavyura umutwe ndakumena." Turiko turaganira uko nyene. Ega cari kijama. Nico gituma bahagaritse intambara. Murazi basinye amasezerano, abantu bateye gusangira n'abasoda, bamwe baciye baza bahurira n'abandi ku kabare, umwe akabaza uwundi: "Wowe urafise icupa?" Direct, kandi afise amakobo yahora arasana. Muga kubera bavuze ati: "Nta kurasana," bose baca babagenza. Kandi inkoho ni nziza, nta nzigo. Abanyapolitike mwaratukanye mu mutwe, mwaragize nte, nukuramukanya ntimuramukanya, mugabo abantu bagwanishije inkoho, urukundo rugumamwo. Kajya ka ijya poudre ingira irafise akantu ipangije. Nico gituma no mu gisoda. Abanyamahanga baje ngo bagire igisoda, basanga abazuru n'aba leta bose bacanganye, bamwe baryamye, abandi bacungiye umutekano. Bakavuga ati: "None ibi twaje muri biki?" Abantu baramukanya, abantu batizanye imodoka. Iga basanga abasoda ba leta barufite imodoka muri kando kanonema kuzana abazuru, kandi abazuru nabo bagatwarwa n'abashoferi b'abafabe, kandi atangorane, bakishikira niyo bagiye muri formation, ata musoda w'umunyamahanga arimwe. Urumva n'akantu ka je ndababwije ukuri, two capitaliza bino bintu ni intango yihinduka, ntitubifate minenegwe. Nico gituma nk'ibi biganiro rero, murazi yuko bavuze abantu bafite imyaka 20 bavutse mu 2005. Burya n'ufite imyaka 5 ntabaramenya neza ibyo ari byo, n'abafite 25 nabo nyene murimwo. Abo bamisi bose, abo bavutse kuri CNDD-FDD, na he urabona ingene bameze neza. Abo n'abana bacu. Safi kweli, biko birapangika. Rero nagomba dushime abagenzi bacu. Zambia bari ngaha, Chad, South Africa barashitse, Tanzania bashitse, n'abandi benshi. Tubashimire, mubabwire iki gihugu twebwe turagihagararira. Twe ntituraba umuntu ngo ni umuzungu. Ah ah, uri umuzungu ufise amaso abiri, dufise abiri; ufise umutwe, dufise uwundi; izuru ni rimwe, umunwa ni umwe; ufise bibiri bibiri ni jini. Rero tuza kwiyemera. Nibyo baravuga ati: "Amahera tuzoyabima." None imbere yuko amahera aza, twese twari dufise ubusa kuri basogokuru bose. Amahera ataraza kw'isi, twatanguriye ku busa twese. Bo ntibagize chance, kubera bace baza kutwiba, bagaca batunga, bagatwara basogokuru bacu kubagira abacakara, bakora imyaka amajana badahembwa. Ega rirya tunga tworisubiramwo, nuko nyene kw'isi la raison du plus fort ariyo ipanze. Mugabo twobisubiramwo, tukaba tuti turihire basogokuru bari bakoze ku buntu imyaka 400 irenga hariya muri Amerika Latine, barimira abazungu. Bijya byose batunze ni vya Afrika. Tubisubiyemwo, abantu bake tukareka, nuko nyene ari ubujyajya nyene ugusumba guhotora. Mbere batubwiye ngo twavuze ngo abazungu batuwendaminize kuri za nka ze Pierre Claver yavuga, ngo sinzi ka Pierre Claver. Hanyuma je muri BBC barambaza ngo: "None ngo murafise ingufu zo kwiyishuza amahera?" Tuti: "Igikuru si ukwiyishuza cyangwa kuyaduha, ukuri kumenyekana." Burya uwukomeye nta myaka 1000 amara. Tuzotera dukomere natwe, tubafate mu kanigo, tutizana amahera yacu. Reka niyo tuja. Uko imyaka, ndababwiye, ntabwo isaza y'imyaka 1000 ibaho. Haraza ikintu, ziriya ndege zose igihuhusi zikahuguruka. Ziriya ndege zose harashobora kuza igihuhusi gituma ziriya ndege zitaguruka, ugasanga twe tagira na kimwe, nitwe dukomeye ku isi, byose byase byapfuye. Rero nzovuga uti ukuri kumenyekanye mu myaka 3000 canke 2310, urashobora gusanga inzu kuruza zacu zikomeye, ziba zigenda mu Budagi ziti: "Ivyo biswi vy'inkono vy'Abadagi ngaha, zana amafaranga yacu mwivye." Mbere twaganiye na ambasade wa France, ndamubwira: "Iyi ntambara y'Uburusiya mwitwaremo neza. None ko muriko murafatirira ibihano Uburusiya?" Murambabarira, siniko ndavugira Uburusiya canke iki. Je ndarizona ko nanje ndavuga ni ivyo mvuga n'ivyo ndi kuriyo. Niko mufatiye ibihano Uburusiya, mbega goheza intambara, ugaca ubwira Ubufaransa ati: "Mwadutwaye miliyari 10 z'amadolari, duhe canke turungike ibomba imwe, duhe canke turungika nucléaire imwe." Ntibafise hypersonique zigenda cinq fois ijwi? None ntiboyasubiza? Igisi irahinduka. Murumva rero ibi turimwo ni imyaka 20 y'urugendo. Tuba dufata 30, kubera hariho imyaka twagwanye niyo turiko turapanga igihugu, tuba tuyiteranya yose ikaba 30, kuko ijya 10 yindi irimwo imitwe y'abana bacu yapfuye apfuye. Igihe bandase bigatwe wa musi, hari uwundi munsi bandashe je nagira napfuye, nari nzi ko urusotsi rwinjiye mu kirenge ruserukira mu mutwe, kuko bandashe ngaha aha muri articulation. Mugabo mu kugwa ngwa numva niseguye ikirato ciwanje, kumva ukuguru kwaciye guhindukira ku zino. Umva, nari nzi ko urusase rwaciye mu kigwenge ruca ruserukira mu mutwe. Nca navuze ijambo nararize, ngira ni bari kumwe, navuze ni "terminé". Niryo kajambo kamwe navuze. Hanyuma mugabo akari kantu kanjemo kure gose, navuga nti mugase niko ndiba, nkabona yuko nti bavuze kuja mwijuru nogenda kuko sinako ndiba. Sinako karanjemwo. Muga mu mwanya après nka 10 minutes sanga ndakomeye. Urumva, urashobora kurwana ukavuga uti aha ni Umurundi, apana Umurundi ngaha tibiya nyabatibiya, aha Umurundi yubahwe, ukabishyira mu mbono, Umurundi yubahwe, je ndavamwo Umurundi yubahwe. Nicyo gituma ibintu byinshi ntitubifate iminenegwe. Abana tubavyaye tubigishe. Jewe umwana umwe yambwiye ngo: "Papa," ngo, "arakora shego uracumbagira." Rero kari gafite imyaka 2, karitangura kuvuga ngo nzoje mu gisoda rero kumurondera wakurashe. Urumva nta muti nta n'intuze, kandi ubu kagiye muri seconde, n'ubu kakuba kavuga ko azoba gasoda, kuja kurondera umuntu yarashe papa niteka. Urumva, uragera ahantu, je ndafise umwana yahejeje, n'ubu yagumye haheze nk'imyaka 2 adécidé kuja mu gisoda, yagumye ambwira, n'ubu ari hanze yagiye kuruhuka, ngo: "Papa," ngo, "urabe ntibatanga amadosiye ntaraza," ngo, "nteza kuja mu gisoda." Ukumva yuko umuntu ateza kubaho yitangira abandi. Abagenero bose mubona, uraze muriro baciyemwo ngaho, uraze amasase yavuga, yaraca ibiti, twavyita ayumye, kuno mu mvura yaza yaka, mugabo igihugu kica gihagarara neza. Raba nyene mutoshe, oya, muze muri aba mukiyo nimwashika kuri hoteli muti ibi n'amaraso y'abantu bundi bitanze. Imishatsi murahindukiza, abagerarugamba basokoje ubu barahindukiza imishatsi, iyindi ikamanuka mu jisho uku. Ibi nivyo twarondera, niryo teka. Niryo teka. Rega ni iteka, mugabo bikaba bifise iyo byavuye. Nicyo kita twasaba, ntihagire uwibagira urugendo twagize nibyo twaciye mu gihuhusi n'imyaka 20 yabisiguye umuvugabutumwa ariko arigisha, apôtre Mbayahaga, ati mwaciye mu bihuhusi, ati nkona nayo, ati niyo nyoni yonyene iguruka iraba iyo umuyaga uva, izindi zijana n'umuyaga, nayo ihangana n'igihuhusi kije, ikavuga iti nkarenganiye igihuhusi carahigira hejuru. Muce muri aba 2005, ibihuhusi twaciyemo, barambaye ugwaga amaradiyo. Nabasiguriye ni muri komine Kigamba, nagiyeyo ndi komiseri mu kazi z'ubuza bw'umugamba, shika saa 8, abagumyabanga baborewe, saa 6 baburiwe nyene. Turavuga ati komiseri aje, sinaye komiseri wa polisi, mugabo komiseri ashitse, baraja muri salle, umwe aca avuga nije ntangura kuvuga yijambo kubera yaborewe. Mugabo kandi umuntu yaborewe avuga ukuri, hajya umuntu yaborewe niwe wa mbere avuga ukuri. Aca riha ijambo, namwemerera aduheje kuririmba, ntivuga rero. Urumva rero nga komisi nyene aja nta n'ibirato yari yambaye saa 6, saa 8 yaborewe, ngo nagomba ndakubwire ngo ivyo bintu mwagiye i Bujumbura, ngo mukareka ngo umukuru w'igihugu bakamugurira ko twamugina, ngo ejo bakabirukako, ngo ntimuzokungira iwacu. Aca arisubira mu kibanza. 2014, umwenegihugu 2014 atambaye ibirato yaborewe, ngo murareka ngo umukuru w'igihugu bakugurira ko twamugina, ngo bazobereka aho umunyagihugu atazi gusoma no kwandika wahariya mu Kigamba. Rero nagomba, sinzi ico no ijambo nobivugamwo, ibi bintu twaciyemwo, ibi bintu vyo guhindura igihugu tubigira ibyacu. Bagushinze amabanga, biha kuri umuntu ukongera ya peti akayabagu. Hariho umuntu agize ubu akayabagu kaca katanga kubuza bariho.